Serta mulai acara pertanyaan tadi berengon, pertanyaan yang nahohom hita di bagasan roh tabi. Amin. Mari dihita sebukede nomor 567 ayat sada 22. Mari hiti-hiti guarni di bata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toni perbadia, natung palangit dot tanoon. Amin. Marulup-ulup tu di bata mau, ali sadok tanoon, edion hamuma, hamuliaon ni guarna, marmulia ben hamu, puji-pujian na dok hamu, madok di bata, tung nasokal do akka, pabahenan min binahini hinatipul ni gogom iko masobat ho akka umsum. Haleluya. Martang yang mahita alitun di bata asimaruham dihami aidang terbain hami mabahin mana aha mulu soho dengan nami dibahini sailehon ma dihami roha banua gijang asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lo maniroham saya dungani mahami asa mian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Mari hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel patujulo ni jamita dihita pala di bagasan beringinon ima hatani di bata epistel pertanyaan sadarion dienet sian sada kronika bidu saplonom ayat 30 sada sahatu ayat 26 ikum marlas niruhama atong akalangit jala marulbulup tanoon jala pabuah-buah hamuma ditonga-tongani akka parbegu Jehovah duraja marulbulup ma disi sudi akka hau ditobak diadopan di Jehovah ainunga ro ibana lau manguhum tanoon jaladok hamuma tupayima hami ali dewata hatu au nami jala papung jala palua hami sian akka bang superbigu asabu bijami ku armu nabadiai jala martang gulhon puji-pujian nami Tuhan Israel yana rut salilina jala sian bangkui amin jala puji-puji Jehovah martua do akka natumangihon hatani bata jala nautosa. Amin.
Marete kita sia buku ede nomor 565 ayat sada tabawa. Martang yang mahita. Debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, pujian nami maho ala toktong hasatiaum, nau manugu-nugu kami, tinulu si kanupari, diulaun na maragam. Syala di pertanyaan di bagas ni galuk ruas ni huriam, naing tangi honon nami mahatam, atau ngale Tuhan hubahibul kami roha nami natu mangihon hatam makuling maho mananginangi kami di hatam marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami saya jalo maha. Amin. Selamat malam madihita amang dohot tamunang di napatupa pertajangan di bagas tabi syala tapahibul marohata majaha turpu jamita sia suratnya Apostel Paulus ima Efesus bidu 5 ayat 15 sahatu 20 sada ujahama di tongat-tongat atong manat mahamu mamereng manakasi parulau muna songon akka namar roha unang ma songon akka na kurang roha parhas yang hamu matiki ay ari hasusagad do nuay di baheni unang magabe mau to hamu alayat tu si hamu manang dia lomo ni roha ni Tuhani unang mabuk hamu bahenon ni anggur ay hamagoa do di bagasani alai goktod di mahamu hatakon hamu masama hamu akka edde pasalmen akka edde puji-pujian dohot edde partodion edde kon jala puji hamu matuhani di bagasan rohamuna manok tong mahamu madok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus masih loam mahamu sian biar ni rohamuna nida Kristus ima sahatna di hamu amang dot hamunang donga saha porsiaon binata patupa pertanyaan wik sasitongna alai tapatupa di bagas tabi ada rakso bagas kita masuk tu jamita on taparadi ma sejahautan non lau mendukung jamita on ima sian
Pasalmen 177 ayat sada rodi tului. Hukmah tasigati siap badan narudi dui. Amang dot hamunang dongan na hinokok ni Tuhan Yesus Kristus. Temani pertanyaan di partikianon ima marulupulup. Marulupulup masadok tanoon tude bata ninna di pasalmen onoplonomi ayat sada. Marujahasianido guari mingguta tuari minggu nanengro tanggal 7 Mei ima jubilate. Alani tapuji ma amatta Tuhan debata nasai toktong manogu nguluta marhite todina. Nakin nyatakas jinaha ngulutaon unang ma digohi anggur makorhon hamagoat. Alai digohi todi ima todi porbadiai. Jalata parhatopo do todi porbadia do na menugu-nugu hita mak banosoi hita asa patupa pertanyaan di bornginon. Jala todi porbadiai do na menugu-nugu ngoluta tu ngolu hatiuron tu ulaon lomo ni rohani debata. Salah di bagasan kondisi na sejut hita di ela todi hakulumun alai saitong do hita mangido gogo tu todi porbadiai asa di parmahani hita asa unang marparange hakulumun hita tung ta perhatopo do todi porbadia do namanugu hita marsada-sada dohot napasabam rohata marsada-sada diragam nyaka hamaolon problem nata adopi di nguluta asa say margogo hita marsaor tu debata asa say margogo hita makaporsiai Tuhan Yesus Kristus asa say margogo hita macalo manigati hatan debata ai ta perhatopot do di kopesitai dohot dilapatan ni panidangion haporsiot tai taringot tu ponggol patuluhon hagogoon atau peranan Roh Kudus. Tod di porbadia do nama nugu-nugu wau ubain boy porsia tu debata ama jala tod di porbadia do nama nugu-nugu wau ubain boy porsia tu Tuhan Yesus Kristus jala tod di porbadia do nama nugu wau maka porsiai Bibeli ima hatan debata nama rorot nguluku ima natutu situtu. Alani itu di porbadiai menunggu kita tunggu hati uron tu lomo ni rohan debata nang di pertanyaan ta di budarion amang dohot hamunang. Alani i lam tapahibul marohatta tumangi hon hatan itu hatta di jamitaon. Ahama di halomoho debata sian na patupa pertanyaan hita di tikion. Ahama di igil debata patupaon ni sude natino pana songon nanidokna di pesalmeni songoni di kronika nakin epistel nata jahai. Di igil dosiani asa semarulupulup hita tu debata. Akan natino pai sude akasuasuanani asa marulupulu marlas ni roha mamuji debata. Hata marulupulu tu debata. Omma naniodolhon ni goar ni minggu jubilate na dienet siap pasalmen onoplonomi ayat sada ima goar ni minggu tatuari minggu 3 Mei 2020. Jubilate goar ni minggu ta marulupulu didok disi aharu lampatan ni jubilate marulupulup ima makamulatehon asini rohani debata dia maharwa asini rohan debata apalah marga di ngoluta nunga di patupa debata hasesaan di dosata marhite hamamate ni Tuhan Yesus nunga di tugu debata ngoluta Tuhan ngoluan nama noktong
Tuhan nguluan na saleleng-leleng na. Asa dihita hanguluan na manoktongi ala na nang hehe Tuhan Yesus Kristus sian namate. Alani didok Apostel Paulus di Efesus 5 ayat 2 amang dohot hamuinang. Jala parangehon hamu maka holongoni songon Kristus. Namak kau holongi hamu jala dilekot dirina humokop hita. Asa taparengehon ha holongoni ala nong dipatuduhon Jesusi holong ni rohana humokop hita. Alanido ubahen seta pestahon perningotan di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus songon nata pestahon di Jumat Agung. Lau seta pestahon ari pesta perningotan haheheun ni Tuhan Yesus Kristus na di pesta Paskah i. Dohot hata na jepek boy dohonon nung nga dito gude bata hita sian kekelumon tungolu hati uron. Alani molo tapadom tu epistel nakin ima disada kronika saplonom ayat sada tutul plonomi amang dohot tamuinang tebuka manakaning epistel tai didot disimas saya takas langit merlas niroha ladang dohot isina ahamai akka suasuanan marolopolop akkana porsea tu debata omma tugas ni jolma akkana porsea akka na porsea tu debata ikom makatahon tu salut pangsok marpanidangyon Jahoba do raja pargogo naso hatudosan pinuji ma Jahoba debatani Israel debatani si Abraham debatani si Ishak debatani si Yakub jala debatata namangulu rodi saliling-liling. Hamu amang dot hamunang dongan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus. Ala dijamita on di iglesia hita asa patuduhon perbueni namarulupulupi. Patuduhon perbueni namaredde pujiani hita. Ima marpangalaho hati uron. Marulupulup tu debata dada kholan marhiti suara. Dada kholan marhiti ede. Dada kholam marhite tangiang manang marhite panidangyon. Alai dohot do marhite parange. Dohot do marhite parniudaan. Realita ni namarulupulup hita tu debata ikut do tarida marhite parange hati uron. Alanunga anak hati uron hita. Parange natinuturan ni toddi ima toddi porbadiai boleh kita kasih non taingot di Galatia 5 ayat 22 sahatu 27. Alani amang dohot hamunang dongan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus adong matulu tahapan naikko sifatu paun ni namarulupulup dohot naong maktilala akapabahenan ni debata di nguluna. Na percolo ima adopsi pasidingon lebih takas di hatabata na molodidok adopsi terik konotong adopsi tinggal konotta songo pahian nau tapake sadari dung maridi hita tapayas pamatakta dak tapake pe pak na tapake narian alai ngata tadi kebeng ngata babe tinganan nasingi pe madisuci alai pahean na umias na matapake asa sehat pakilala ata. So ni mahita na nidok nga amang dohot haminang na di Efesus 5 menadik ko parangi hakulomon marparangehon parangi hatiuron. Di ayat 3 rodi 5 didok parangen yakka nahurang roha akka nasatama. Di ayat 15 diturpukta didok unang mamaoto baheron yakkapo dan nalipe siala manang akka ajaran nasala unang mamabu baheron ni alkohol manang anggur alai goktod di porbadia hita dang gabi pelaku ni parangi hakulumon alai hita nunga menadiko parangi hakulumuni
Napadua kon si patuduhonot ta ima unak tapa hobbar unang tap topot unang tapa jonok tu ulaon hahulumuni unak saya tada poton asa unang tertait kita tu pangalahui alana masai takas di do apostol Paulus dak pertohap di harajau ni Kristus do debata akka si udahon parangi hahulumun Efesus 5 ayat 5a dan natahasogohon pelakuna amang dohot haminang alai pangalahuido natapasiding pangalahuido natatadikon amang dohot haminang napatuduhon si pareahatta pabuan na marulupolop hita ima macetakas didok edde honotta diturpukon manat mamanakasi perniulat tabe songon halak namarro kamahita ayat 15 manat keperlu tatakasi borong ini tatakasi dia meperniulaon hakulumun na saya manggopang dia manaung tapatuduhon parangi hati uron taperhasi yang matiki akka ulaon lomo ni rohani de matama tarangguton ai tiki hasusado nang waing lumobi ma di pangotak ni COVID-19 sasitong adang-adong dihita kesempatan laho berpikir mangulahon nasolomo ni rokan debata ala ni panosak nginamasan wain naing mahita tutu takasong nanigilna asa goktod dini Tuhani mahita asa sa dipergugui hita songon nanidok na di ayat 10 lui amang dohot hamunang dangadok kompromi ni parangi kakelumon dohot parangi hatiuron nanilehon ni toddi'i ganuk marsaur hita tudongan colma digil ma di ayat 10 siai 121 sai hata pasal memata hatahon ede puji-pujian dohot ede partodio mata edehon sai ta puji matuhani di ngolutta manotong mahita madok mauliate tu debata unang gabi si puji jol mahita uju paju pangbohi ta puji alai dung tudal tahata ibana urang masongoni kita tadok pakata objektif alai debatado naik ke si pujiota dinasa ulaun nadingkan nabui tapatuba tuk takas mahita si puji debata marulupulup tu debata dinasa panggulmiton ninguluta alani amang dohot hamunang do ngasah porsiaon nahinok ni tuhatta Yesus Kristus dinatongon hita rap marsaor dohot pangisini bagas tabe pinadobu ni parsauratta tu debata marhiti hatana tatakasi majolo di bagasan pertanyanan na perculu ditik sotaboto mabedahon parangi hakulumun dohot parangi hatiuro di persaurat di jabu dohot dinahumaliang hita bohadat tongamang dota muinang bohadat pakorhonna di bagas tabe ulah madok ditik sotaboto mabedahon parangi hakulumun dohot parangi hatiuro di persaurat tadi jabu dohot dinahumaliang kita bohado pakorhonna di bagas tabi ta'alusima di bagasan rohat tabi napaduakon dung lam tatangihon khatan debata totu lam taboto mamanad da parangi hakulumon gabita pasiding gabita tadikon jalalam taboto maparangi hatiuron ala panugunugun ni todi ni debata dalam dumeng gando kualitas ningulutta doh persaurat tadi to ngani bagas tabi ulahi musyamaddo dung lam tatangihon hatan debata totu lam taboto mamanada parangi hakulumon gabita pasidin jalalam taboto maparangi hatiuron ala panugunugun ni todi debata dalam dumeng gando kualitas ningolutta dohot persaurata ditongani bagas tabi dalam marolopolo matoditta dohot ngolutta tu debata marolopolo ngolutta marolopolo manang pangisini bagasta alani tapeo ma nagabi bohal ni ngolutta di pertikian nata adopi nuaingon amang dohot hamuinang
Nungalobi 2 bulan Portibion diancam pandemi COVID-19 siya. Di bangsot dohot hubaliang hita gudang naung korban lobi 8.000 jiwa nuang sedang dalam perawatan. Aleta hamulate honsong nanai do grafik ni akkana malum. Alai tabereng ma torob do makilala pangotak ni nama sai nagabi mabiar sotung rarat tu hitaon omma pangotak nga torob na aguan perkarijuan di dalam di padaraman adong nalam moru padaraman na gudang naikom makusor makosing perkarijuan na somalhian naik grab na somalhian mengemudi mungkin dak sediba penopang ika pras keringat aha mana boy siulaon nagabi dalan ni padaraman asadok pakeon di tonga ni jabu manak songo dia pepangotak ni nama sai amang dohot hamunang unang madong sian hita na mengalau si patik ni debata saya tahu lui petunjuk praktis ni pamaretta namar sahala dohot perhobas ni hakipasan saya toktong mahita marparangi hatiuron tinuturan ni todi ni debata di ngulusi ganupari marolo-polo mahita tu debata marhite panidangio di suara hata ni edde dohot tangi yang memuji debata alai parbueni panidangio ni ima marhasya kotiki saya tarangguton ulaun nadengkan tiki gumodang hita ikut dijabu mian ditongani keluarga saya tasakapi ma ulaun nadengkan na membangun persaoran di tonga-tonga ni keluarga napa diulihon pangisi ni bagas rabdohot keluarga ta alani tajaha majolo na di pasal men 127 ayat sada rodi tulu pasal men 127 ayat sada rodi tulu macetakas di si didok amang dohot hamunang edde hananakok ida madenggan nai dohot sonang nai molo tu pungusaha hudulan akka namar hakamarangi songon miak na khusus diulu pola mabar tumise ni siaron pola mabar sahat tu rabbuni akka ulosna tatorucom mai anon tajaha muse amang dohot hamunang di tiki gumodang hita di jabu gumodang mahita mangarenukon parsawratta di tongani keluarga songon suami hita manang malim hita di jabutta nunga songo dia parsitu tuatta makaholongi donga saripeta dohot akka anakon songon istri manang donga saripe hita manang perdijabu hita manang parsinonduk hita songo dia ma parsitu tuatta songon ina parsoduk bolon manak perdijabu manak perdihuta mamodai akka anak kota bi jala uduk tu akka sinodukta manang tu suami tabi jala songon dia mahaburjon yakka yanakon mangului podan yakka natoras manang orang tua nagabe wakil ni debata didok di Efesus onom ayat sada rodi 2 hamu akka anak tangi hok kamu oleh kamu ma ajar doh podani na tua-tua muna molo ganub doh hita makkanguluhuni marolo polop tu debata mahita digohito di perbadiai mahita jala saya tahanguluhom mahatan debata asa marolo polop tu debata martanyang mahita o debata manami marhita Yesus Kristus Tuhan nami di pengotodo kami Tuhan diragam yakka galubang namasa humaliang kami asa unang marpangusad dia tu diri nami alay marpangusad dia tu hatam kami digil ko kami tagad di Portion tagad dila mengadopi pangotak ni pandemi COVID-19 siyon marhaposat tu hatam lam manangihon hatam jala marulupolop to di nami ala padongan yomu ala jaminan ni pasu-pasum naung nilai homu tu kami ubutad doho Tuhan dinasuboy kami pajupang bohi rap doho ruas ni huriam secara langsung diaka pertanyaan wik naikon pajupang ditongan ni jabu ni ruas ni huriam alanima ali Tuhan ubutad doho manung napiga rumah tangga nai di ganuk ik napasip nasopola parsidohot
alai marhite toddim toddi perbadiai tari dado pakkor honni pakku basien yak kena posom na sangat terbatasi rabdoh tak kapar halado mangaranggut nulau ni le Tuhan pos rohanami lam retama kapar saorat diganupik lam mawas rumah tangga amadohot ina rabdoh tak kayanak kon tumangi kon hatam di pertanyaan sisa halisa minggui nang di pertanyaan diganup jabu nasidape ganup hari ido digil hosian kami tuk pe di partikiano diancur ho pamareta kami sagumudang stay home alai dada holan nahudul buti alai mangaranggut tenulau menuroham dohok marsaur tumangi hon katam atong ruas ni huriam nalam peduli dia kapar saorat di tongani huriam pasu-pasu ulaun nasida pargogoi parbisuki parsahalai nasida pasahatun puda nadenggan di tongani bagas nasida namaria nakko namarna tua-tua namar suami istri asalam marulopolop toddi nami dina mangulafal lomoni roham atong jalo mapamusion nami marhite pertanyaan na patupahami di bagas nami bi nang songoni pamaretta nami na mangaranggut nulau ni sian nasa gogor nak pikiran nasida lam bersinergi mulai siap pusat sahat nang tu daerah songoni na di garda terdepan perhubas di kesehatan perbisuhi tuturamu kapamurohan ya kaparadongan nagabedonateru mendukung APD si parguna honon nasida songoni ya kaperalatan na mendukung di haki pasoni anggosian gugunami dokter ulah kami alai mangasahon hagugomu kuasoni toddim dangadong nasotar patupaho mamakai rohanak pikiran nami baik ruas ni huriam dongan nami sabangso akka pejabat akka pamarta nami membuat solusi asa tumibu mate sorok ni COVID-19 asa mate merantai hararana ni sakiti pos rohanami Tuhan ganu mahami laho patuduhon parbuani hasatiaon haporsiaon nami tuho marhiti parsaoran parangi hati uron asalam tarida hami marulukulu mauliate mariho Tuhan asi maroham amen. Mari dihita sia buku ede nomor 435 ayat sada tabatul. Martang yang mahita debata jagoba amaname na marhabangsa di Banua Gijang puji-pujian Tuhan kamu ada teon di sokohora nami Tuhan ali Tuhan
ala dipakilala rohanami kudang ni pasu-pasu no kujalo kami terlemu bima Tuhan marahi pasok kami apalah di borngenom ima di nama muka pertangangan nami na pinatupan yang uriam nape di bagas nami masing-masing mulai tema Tuhan buanon nami do ditangyang nami Tuhan saluhutna ruas ni uriam asa tok-tok Tuhan marahi pason nasida asa tok-tok Tuhan marharingga son nasida nakpe sungonon Tuhan keadaan di negara nami melihat tema Tuhan buanon nami do ditangyang nami saluhutna pangulian ni huriam sian saluhutna amang padita nami parhala do naksudi Tuhan pengurus ni huriam sa tok-tok Tuhan paso-paso na sida paso-paso Tuhan kami saluhutna sabuy Tuhan marahay pason kami di na mengelewati akan masa di pertibyon ale Tuhan tong macegudang do aka rencana nami kupasata mi matuho Tuhan sudah rencana nami ini asaho Tuhan dapat tuluson asaho Tuhan nama ni roharo pikiran nami apalah ditikyon Tuhan adong do uabah di negara nami yang Tuhan toktong do wanon nami di tangyang nami Tuhan lima presiden nami Tuhan Bapak Jokowi nang do sasulut saduhukna aka menteri suaksongoni aka pemerintah daerah Tuhan gubernur bupati camat kepala desa nang ketua RT Tuhan selalu napas haton nami itu asa ho tok-tok Tuhan namane roy roh hado pikiran nasida asa anggiat Tuhan sudi aka aturan dohot nanayang ulahun na nasida asa boy Tuhan mardalan dohot nenggan asiroham Tuhan di saluhut na ruas ni Muriam na adong di Indonesia on Tuhan terlebih ma ruas ni Muriam na adong di Jambi saksongoni di Jambi sada Tuhan posrohanami akan di bagasan parsahi tope Tuhan toktong doho nalau palabas roha nasida asa anggiat marhabengeton nasida Tuhan bawa pindah di bagasan parsahi tom toktong do marpakiriman nasida asa anggiat boy marhaipasom nasida tujulanon Tuhan nalau pas-pasom liano mo haipason itu nasida gudang do Tuhan akarongan nami na kurang mangan Tuhan alane kiada anu ima COVID-19 Tuhan pos dorohan nami Tuhan nalau pasal pomudui oleh Tuhan sian bangsa nami asabui aktivitas sudi Tuhan nalau sidalatron nami mardala dengan tujuluan asiroham dihami Tuhan asiroham di saluhut kami akar ruas ni Muriam saksongoni do akak yanakon nami Tuhan di nalau melanjut tu akak persekolahan nak tamat sian SD melanjut tu SMP Tuhan sian SMP melanjut tu SMA sian SMA nalau melanjut ke kuliah dohot akan mengului kerja Tuhan tok-tok pasal rohana sida tok-tok maho Tuhan na mangaliat dala dinasida asa anggiat ali Tuhan marhati uron sudi akan pinikiran ak cita-cita ninya lakon nami asiroh Tuhan rahasiam Tuhan sedusa nami asa tamahami dari pamu ima Tuhan tangyang eleleh nami nang usau bawa kami ulan mengasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Mari demaita sebut ke ede nomor 453 ayat sada laus tapupunguma piliata. Tatanya koma piliata tu debata martanyang kita ale debata manami na di benua gijang hodo haruruan saluhut sile kulihun na dinggan do nasa ulibasa na muliutus upasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan nami tuto saya jalo magebe uap na khusus di colom pasu-pasu may jalaramoti asaw perhasyang kami pilihanon pati bulhon harajawmu di tengah-tengah ni huriam do di portivion buhay maruhanami marhite-hite tortim asalam kutadahami godang ni silehol-lehol mitu kami asalam girgir hay madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap hita martangyang-tangyang alia manami na di benua gijang saya pinarbadia makuarmu saya Roma harajom saya sauk malau roham di benotongon songon na di benua gijang lehom matu hami sadarion hangluan siapa hari sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan unang hami tu gihot tu pangucunan palua mahami siap pangago ai horo na punah rajaun dohot hagugun rodi hasangapon saliling ni lelengna amen asinirokan itu hatta Yesus Kristus doh tolong nirohan debat amata doh persauran itu di perbadia menamat dongani hamu olah nyon rodi saliling ni lelengna amen amen amen. Selamat malam mari kita selamat beribadah.